Kakasi Students Union Mawprem Circle kan penlong ya ka Machaprang Academic Award Arhaja Arpulai ke Bashipau kakusna Pynkup Burom ki Samla Pule bapas bha haki examen bapher jahusnam Arhaja Arpulai kani kakusnam kan tang ye kitu ki basong basa hapo ka jilli trekam jong ka circle bakan thup ya ka dor bar snong lowa Mawprem lumkshan dimmu lamavilla mauba bat nong sopho ki bala ban apply kani kakusnam ki longkumni Baningkong SSLC bakan thup ya ka embos CBSE ICSE ki bayo prapo percentneng baar HSLC ki bakan thup ya ka embos CBSE ICSE ki bayo new kusan percentneng balai graduate ki bayo 100% percentneng basaw postgraduate ki bayo 100% percentneng basan ki bayo PhD pass bahendriu ki khusnam kerpang segitu ki bayo prapo marks ha ki subject khasi mathematics but science ha ki kerdan class 10 but class 12 bahnyo ka khusnam kerpang ni kinong Ïalehkai sports bami khmat ha ka district lani ka state lani ka national level ki Samla ki ban pha ai kini ki kot kisla balakdo harum tang ha ka we ka PDF file Baningkong ka mark sheet ka baal residential certificate bat phila ban pinpoy yaki ki code dan kam balakdo haneng da ka bapha hakini ki WhatsApp number balakdo harum SSLC number nyok line not pra hendrio nyok pra not khandai ar HSLC how number khandai saw lai hendrio khandai saw pra not iwe hendrio graduate how number pra khandai nyo saw not lie not lie pra postgraduate how number khandai not nyo khandai san pra san iwe PhD pass but by your distinction proper marks ya ka subject khasi mathematics but science how number nriu not khandai not pra san pra iwe khandai na ka benta ki bami khmat barra nam haki sports how number nriu khandai not pra khandai nyo saw pra katarik pakhadu ban pediang ki kot kisla kande ha ka khat artrik no pra 8000 8 holai